zidashira, twabonye ukuboko kwawe, tubona imbabazi zawe zidashira. Yesu Kristo nishuti magara, niwe wenyine wavuye mu mwijima. Yesu Kristo nishuti magara, niwe wenyine wavuye mu mwijima. Tubona imbabazi zawe zidashira, twabonye ukuboko kwawe, tubona imbabazi zawe zidashira. Yesu Kristo nishuti magara, niwe wenyine wavuye mu mwijima. Yesu Kristo nishuti magara, niwe wenyine wavuye mu mwijima. Ndazihamya imbabazi ze yangiriye, jyewe mwana w'umuntu. Yesu Kristo nishuti magara, niwe
guhangayika Yesu ambereye maso. Amen. Tugiye kwiterera rimwe nitumara dutanga umwanya ku bandi baririmba kuko gasinje muririmbyi. Tunaenda kuruka kwa dakika moja kwa sababu si mwimbaji peke yake. Tutaendelea kushare. Uweze kuharakisha kidogo. Na yule hajisikii kumurukia Mungu anaweza ondokea wengine. Haleluya. Imirimo harunkorera Yesu zahora kwira. Bariranteri haleluya sibi. Hata shauti haleluya tu. Bwana sifiwe. Amen. Mstana huyu ameimba kabisa. Icyerekezo cy'amateraniro. Ametuonyesha mwelekezo wa ibada. Wezi manishwe. Haleluya. Atanze icyerekezo meza cyose. Mwelekezo wa ibada. Imba gutandukanye. Imba ni tofauti. Wezi manishwe. Haleluya. Ongera wezi manishwe. Asifiwe sana. Muda mfupi sana. Wezi manishwe n'ukuri. Dutere haleluya. Acha tushauti haleluya tu. Haleluya. Amen. Semeni amen. Sababu tumeongea na msimamizi, kuna zile dakika ametuambia ambazo tutapita. Waimbaji tukifika hizo dakika tumrudishie. Saa 10:30. Tunabaki na kama dakika 14 hivi. Zikiisha kuna kisirimba tukuja kwa microphone. Imirimo harunkorera Yesu zaramwirata. Singifite guhangayika Yesu ambereye maso. Haleluya. Haleluya. Amen. Kuri atsa turirimba ibintu tutatwumva. Ariko indirimbo ivuze neza. Ngo singifite guhangayika. Sitahangaika tena. Yesu ambereye maso. Ako macho kwa sababu Ikintu gitangaje. kitu ya kushangaza. Tuzatuzizera. Hatuamini hiyo. Tuzatubirekeraho nyine tukabicaho. Huwa tunaiachia hapo tunapita tu. Kandi iyo dutekereje guhangayika. Huwa tunafikiria. Twamutekereza muri ubu buzima gusa. Huwa tunafikiria maisha hii. Ariko tugifite guhangayika. Hatutahangaika. Yesu atubereye maso. Amen. Ngwino hano dusembe kabiri. Hebu kuja hapa ruke kama mbili hivyo mkiwa pamoja. Imirimo harunkorera Yesu zaramwirata. Singifite guhangayika Yesu ambereye maso. Imirimo harunkorera
Amen. Haleluya. Twongere duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Amen. Amen. Imana ishimwe kabisa. Amen. Duhitiye ku ndirimbo yambi dufata twese. Kandi indirimbo dusanzwe tuzi. Tunajua nyimbo hii. Twanayiririmbye kenshi. Tumeimba mara mingi. Ariko Imana iguhe umugisha. Mungu akubariki sana. Amen. Haleluya. Singifite guhangayika Yesu ambere maso. Bivuge nawe. Singifite guhangayika Yesu ambere maso. Singifite guhangayika Yesu ambere maso. imirimo Rumorera Yesu zarambwirata. singifite guhangayika Yesu ambere maso. Amen. Haleluya. Kadukomeze gutyo curanga gutyo sebeni. Aho twagendaniye Yesu we ntiwigeze udutererana. Ntiwigeze udutererana. Aho twagendaniye Yesu we ntiwigeze udutererana. Ntiwigeze udutererana. Bivuge. Yesu we Amina we. Bivuge gutyo twese ukeza. Aho Tature nawe. Aho. Haleluya. Amina we. Aho. Turagutaramiye Mwami Yesu. Zatuza akanwa kawe nawe. Aho. Ntiwigeze udutererana. Bivuge nawe. Aho. Agendaniye. Aho baba. Aho. Igeze dutererana na rimwe. Tuzamurira ibiganza. Aho. Wigeze udutererana. Zamura ibiganza nawe. Aho. Kandi rimwe. Aho. Tekereza wa munsi nawo Imana itarigeze gutererana na rimwe. Aho. Ntiwigeze udutererana. Aho.
nashwe wereze Imana icyubahiro Amen. buri wese yifashe kubitahura Hallelujah. Imana itarigeze idutererana tuzamura ibiganza Hallelujah. Amen. haleluya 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 namenye ko umubyeyi wakubyaye Yagutera kandi n'inshuti ntizitinya kubikora ariko Imana twakurikiye ntigitererana bayo mu makuba no mu byago ntidutererana mu makuba no mu byago Yagutera dusubiremo gutyo Ahimbazwe. hanyuma kubera ko impamvu wenda amasaha yacu yarageze tubivuge buke gusa aho twagendaniye Yesu we ntiwigeze udutererana ntiwigeze udutererana zatura kanwa curanga gasebe abizo amasaha yacu arageze umunota umwe gusa ntabwo nzawema kukurata nubwo nahura n'ibindusha intambara zo muri iyi si kuko mbumbatiwe mu mababa yawe ntabwo nzahwema kukurata nubwo nahura n'ibindusha intambara zo muri iyi si kuko mbumbatiwe mu mababa yawe no mu gikombe cy'urupfu sinzati kuko nzaba ndi kumwe nawe no mu gikombe cy'urupfu sinzatinya kuko nzaba ndi kumwe nawe Uwiteka urakomeye ingoma yawe n'amahoro ingoma yawe izavuga Mana ndakuririmbira ibihe byose iteka Uwiteka urakomeye ingoma yawe n'amahoro ingoma yawe izavuga Mana ndakuririmbira ibihe byose iteka
amasaha yacu yageze baduhaye shiremo umukunga hanyuma tuze gusoza. Wibaza ko mbikunda kurusha umuntu bigatuma uza imbere ya nshuti ze. Wibaza ko mbikunda kurusha umuntu bigatuma uza imbere ya nshuti ze. Wibaza ko mbikunda kurusha umuntu bigatuma uza imbere ya nshuti ze. Wibaza ko mbikunda kurusha umuntu bigatuma uza imbere ya nshuti ze. Umukozi w'umuhanga Yesu arakora. N'umukozi w'umuhanga Yesu arakora. Ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora. N'umukozi
Yesu Kristo wa Nazareti, Imana ishobora byose.